Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республика хаҫачӗсен ҫӗнӗ кӑларӑмӗсемпе паллашатпӑр. Эпир сирӗнпе пӗрле эрнери пичете тишкеретпӗр. Чӑваш Ен ҫак кунсенче хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Уява Раҫҫейӗн вуншар регионӗнчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, республика кунӗ вӑл юрӑпа ташӑ кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене аталантармалли меллӗ те яваплӑ самант. Хыпар хаҫат Республика кунӗнче йӗркелекен ӗҫ-пуҫпа паллаштарать. Яланхиллех Шупашкарти экономика форумӗ тата регионсен ӗҫлӗ хутшӑнӑвне сӑнлакан курав пулса иртет. Хамӑр тӑрӑхри организацисен те кӑтартмалли пур, аякри ӗҫтешсен ҫитӗнӗвӗсене те пӑхса савӑнӑпӑр-ха. Шупашкарти экономика форумӗ уҫӑличчен темиҫе кун маларах Питӗр хулинче Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ иртсе кайрӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, унта Владимир Путин президент ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн питӗ те пӗлтерӗшлӗ сӑмах каларӗ. Чӑваш Ен делегацине вара Питӗре Михаил Игнатьев ертсе кайрӗ. Форумра регионсен инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингне палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен пӗлтӗр тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, кӑҫал улттӑмӗшне ҫитнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен тӗлӗшпе наци рейтингӗн кӑтартӑвӗ лайӑхланни пӗтӗм команда килӗшӳллӗ ӗҫленинчен килнине ҫирӗплетрӗ. Влаҫпа бизнеса пӗр-пӗринпе ӑнланса тухӑҫлӑ ӗҫлеме республикӑра ҫул картти, хушма институтсем туса панӑ. Ҫакна та каласа хӑварар. Кӑҫал наци рейтингне палӑртма ҫӗршыври 400 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнтерӳ сумӗ тата та пысӑкрах. Халӗ вара пирӗн ҫак шайран чакмалла мар, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Иртнӗ кунсенче Шупашкарта Раҫҫейӗн 60 регионӗнчен килнӗ 700 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Шӑпах ӗнтӗ пирӗн патра ҫӑмӑл атлетика чемпионатӗнче кӑҫалхи Олимпиадӑна кайма тивӗҫлӗ спортсменсене суйласа илмеллеччӗ. Шел те, Рио-де-Жанейро хулине Раҫҫей ҫӑмӑл атлечӗсен команди хутшӑнаймӗ. Тӗнчери Олимп комитечӗ пирӗн спортсменсене допинг усӑ курнӑ тесе айӑплама шутланӑ. Анчах та Шупашкарти ӑмӑртура никам та пуҫ усмарӗ, палӑртать «Советская Чувашия» хаҫат. Спортсменсем ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ турӗҫ, ҫӗнӗ рекордсем кӑтартрӗҫ. Тӗнчипе паллӑ Елена Исинбаева, пирӗн спортсменка Анжелика Сидорова шӑчӑпа сиксе тӗлӗнтерчӗҫ. 4 метр та 90 сантиметр ҫӳллӗшне кайӑк пек вӗҫсе хӑпарчӗҫ. Паллах, Бразилири Олимп вӑййисенче те вӗсем тӗнчене тӗлӗнтернӗ пулӗччӗҫ. Спортсменсемпе тренерсем кӑна мар, политиксем те ҫапла шутлаҫҫӗ. Раҫҫей командине Олимпиадӑран хӑтарни тӗрӗс мар тесе шутлатӑп. Ку вӑл пирӗн ҫӗршыва тӗрлӗ енӗпе путарас тесе хӑтланни. Пӗр сӑмахпа, спортпа мар, политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйту, тет Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫакна палӑртрӗ. Эпӗ тухтӑр пулнӑ май хӑшӗ-пӗри допинг тесе ҫирӗплетекен мельдони ятлӑ эмел пирки каласшӑн. Ӑна чӗрепе юн тымарӗсене ҫирӗплетме усӑ кураҫҫӗ. Чӑнлӑх ҫӗнтерессе тӗрӗслӗх пирӗн енчине шансах тӑратӑп. Анчах пӗр айӑпсӑр спортсменсене чи сумлӑ ӑмӑртуран пӑрса хӑварни вара питӗ шел. Ачасем каннӑ вӑхӑтра аслисем шкул ҫурчӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта кӑҫал ҫӗнӗ шкул ҫурчӗ хута каймалла. Чебоксарские новости тӗп хулари граждан урамӗнче вырнаҫнӑ тахҫан наци лицейӗ пулнӑ ҫуртсене юсани пирки пӗлтерет. Малашне кунта хулари тӑваттӑмӗш номерлӗ лицейӗн пуҫламӑш шкулӗ вырнаҫӗ. Шупашкарӑн Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче шкулсем ҫитменнипе икӗ сменӑпа вӗренни те пулнӑ. Малашне ку ыйтӑва татса памалла. Асӑннӑ ҫуртра 500 ача вӗреннӗ. Кунта вӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хӑтлӑ та ҫутӑ классем, ҫӗнетнӗ спорт залӗ, апатланмалли тата ытти пӳлӗмсем кӗтеҫҫӗ. «Грани» хаҫат вара Ҫӗнӗ Шупашкарти ача садӗнче пӗчӗккисемпе аслисене япӑх апат ҫитерсе нуша кӑтартнӑ ӗҫ-пуҫа малалла тӗпчет. Иртнӗ эрнекун япӑх апатпа аптӑранӑ чух ача садӗнче 147 шӑпӑрлан пулнӑ. Хӑшне-пӗрне ҫав кунах теприсене канмалли кунсенче пульницӑна ӑсатнӑ. Пурне те тӗплӗн тӗрӗсленӗ, пулӑшу панӑ. Халӗ вӗсен сывлӑхӗ йӗркеллех. Лару-тӑрӑва республикӑн сывлӑх министрӗ Алла Самойлова куллен хӑй тӗрӗслесе тӑрать. Ача садӗнче халӗ пур енлӗ тӗрӗслев пырать. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗччен унта ачасене йышӑнмаҫҫӗ. Шупашкарти Чапаев скверӗ часах ҫӗнелсе кайӗ. 20 пин тӑваткал метр лаптӑкра тӗрлӗ ӳсентӑрансем лартса эрешленӗ тӗлӗнтермӗш пулать. Чапаев асра проекта Раҫҫейри халӑхсен туслӑх университетӗн студенчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ. Маттур ҫамрӑксем ӑна ҫӗршыв шайӗнчи конкурса тӑратнӑ пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ проекта Чапаев тӑван ҫӗршывӗнче пурнӑҫлама йышӑннӑ. Тӗрлӗ тӗспе вылякан чечексем Чапайӑн тӗнче курӑмне сӑнламалла, вӑрҫӑпа тӑнӑҫ пурнӑҫа кӑтартмалла теҫҫӗ пулас дизайнерсем. Тавралӑха тирпей-илем кӗртес ыйтӑва район хаҫачӗсем те час-часах ҫутатаҫҫӗ. Акӑ Каҫал ен Комсомольскинчи тӗлли-паллисӗр ҫӳп-ҫап куписем ҫӗкленнӗшӗн пӑшӑрханать. Тавралӑха кам варалать? Паллах, ҫав вырӑнта пурӑнакансем. Ытти урамсенчен килсе пӑрахмаҫҫӗ ӗнтӗ ҫӳп-ҫап хутаҫӗсем. Тавралӑха упрасси пӗр ҫыннӑн мар, кашнин тивӗҫӗ, аса илтерет хаҫат. Паллах, тӗп-тӗрӗс шухӑш. Тӑванӑмӑрсем, эсир те унпа килӗшетӗр пуль тетӗп. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.